wat mei de paplepel yngetten, hè. Komt by ús heit wei en by pake natuerlik en ome Tseard. Dus ja, dat giet allegear wol wat fansels. Ik zing zo graag de liedjes van mijn opa, maar ook die van mijn vader en mijn oom. En als ik die zo voor publiek mag zingen, dan leef ik mijn eigen jongensdroom. Ik tink net dat it fan ús mem komt. Nee? Nee, ik tink net. Jo ha net fan sjongen? Nee. Zoek mijn geluk achter de horizon. Zo zal mijn opa nooit voorgoed verdwijnen. En ga ik door met wat hij het beste kon. Ja, it is in bytsje in oarder oan ús pake en no ja, heit en ome Tseard dy komme der ek yn foar. Pake Rommie, hast dy wol kend? Nee, dy ha ik net kend. Nee, dy is no in 18, 19 jier wei. En no, ik bin natuerlik noch mar 15, dus. Hoe hjit it nûmer? Jongensdroom. En hast it sels skreaun, of? Nee, Marcel Smit dy hat it skreaun. Dy is freed 5 desimber útkaam. Ja, dy docht it ek noch wol prima. Dêr ha ik tongersdei myn singlepresintaasje fan. Dus ja, dat. Spannend. Ja, spannend, ja. Daar bij het graf van de stem van de wouden is de zanger in mij pas echt ontwaakt. Mar dat is echt in nûmer, ja, dat, dat rekket dy. As je in bytsje Rommie-fan binne, dan, dan docht je dat wat. Ja, hè? Ja. En foar dy dan? Absolút. Ja, my ek. Ja. Ja, tuerlik. Ja, dat is geweldich. Begreep ik niet, daarvoor was ik nog te jong. Hy hie der echt foar geboren. Hy wie altyd oan it sjongen, hy wie altyd bezich. En toen hier wat lyn sei we in kear mei feestjes en dan sjong even jong. En dan had je wat sinten op de tafel en, mar hy woe net. En dan lei in bêst bedrach en hy doarde net. Tot op in gegeven momint, dan wienen se hjirboven, wienen se wat oan it hoeren, de kameraden al je mei elkoar en ik hear se wol wat sjongen en ien wie stil. Ik sei, dit wit ik net. En dan fleanen se al dy fuort op 'e fytskes. En dat duorre even en dan krige ik in appke, moai stikje muzyk fan dy jonge fan dy. Ik sei, hé, fan dy jonge fan my? Ja, ik sei, docht er wolris faker by de geheime zender, in plaatsje draaie of sa. Hé, dus ja, ik sei, mar hy kin ek wol sjonge. Ja, no dat bedoel ik, seinen se. Toen krige ik in filmke. En dan stie er dêr te sjongen. Ja, en sa is it begûn. En sindsdien, it kin him ek niks mear skele, no 1000 man binne of 5000 man of twa man, hy jout der niks mear om. En dat is toch geweldich. It is echt syn passy, hy wol it echt, hy wol dat trochsette. Ja, dat sjongen, ja. Ja, ik wit net wat it is, mar it sit deryn en komt der fuort net mear út. Och, de minsken wat fermeitsje en de gesellichheid by feestjes en ja, ja, dat soart dingen. Wat dochst fierder yn it leven? Want do sitst op skoalle natuerlik. Ja, ik sit noch op skoalle, ja. Mar wat foar oplieding dochst? Bou. Ik ha earst mar wat dien en sjen oft it wat is en as it niks is, dan kin ik altyd noch feroarje. Dus ja, ik wit it noch net presys. Mar it sjongen, dat, dat wolst der wol graach by dwaan? Ja, dêr doch ik myn bêst wol foar. Ik wie diegene dy't eigenlik net sjonge woe. Myn broer woe altyd graach sjonge. Oh ja? Myn heit sei dan altyd fan, no, do bist hjir no toch, sjong ek even ien ferske mei my. En dan it leafst Ingelsk, mar dat koe er net. No, dy hie altyd twadde stim. No, dat wie barge-Ingelsk natuerlik, mar hy fûn dat geweldich. No ja, en sa bin ik der stadichoan wat ynrolle en no ja, no is it eigenlik allinne mar noch Nederlânsktalich. Want ja, dat is hielendal yn op dit momint. Ja, ek ûnder de jeugd dus, dat sjoch je no wol wer. Hè, de soan nimt it noch wer oer en ja, dat is prachtich om te sjen. Op 't heden bin ik, as ik fuort bin, bin ik in protte mei ús heit mei. Oké, want dy, dy treedt noch faak op? Dy treedt wol faak op, jawol. Ik doch ek noch wolris mei myn broer en wy dogge ek noch wolris even mei ús trijen, dat we fuort binne. Dus it wurdt allinne mar moaier. Hast ek in spesjaal nûmer even foar ús? Ja, seker. In nûmer fan Django Wagner, dy hat Tjits fan Tjitsvlog, dy hat dêr in Fryske tekst op makke. Is ek, ek noch famylje fan dy, hè? Ja, ja. Dat is in nicht fan ús mem. Oké, oh ja, oh ja. Dus ja, dat nûmer, dat gean we hjir sa even sjongen. Nou, wat leuk. Ja. En wat foar nûmer is dat dan? Ja, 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 in krystnûmer, ja. We binne wol in bytsje ferkâlden, mar we meitsje der it bêste fan. Ik langje nei dy, nei krysttiid. Tink noch mear oan dy dan dat ik om die. my en foar dy klearstean. Ja, dit is myn, myn oefenrûmte, om sa mar even te sizzen. Hè? En je sitte wol altyd mei de kameraden wat yn it weekend. Echt in mancave. Ja, echt in mancave, ja. Ja, wol aardich. Fynst fan syn sjongen? Ja, geweldich. Ja? Geweldich, ja. Ja, dêr kinst noch niks oars sizze natuerlik. Nee, eigenlik noch net. Nee. Nee. Nee, maar, Maar dat fynst wol hiel moai. Ja, ik vind het leuk wat er doet. Maar je bent net fan it achtergrûnkoar. Nee. Nee? Nee, nee, nee. Nee. Je sjonge net? Nee, we sjogge even hoe't er sjongt. Even mei sjonge. In bytsje feestfieren, In het publiek. hè? Ja. Net de ambitie om ek op het podium te stean? Nee, dat doe ik net. Nee, dat, Nee, hè? Dat lit ik oan Klaas oer. Bij krysttiid, doe en ik, oh dat fielt sa goed. Doe en ik, foar altyd tegearre. Ja, ik hâld dy foar altyd tichtby. Ja, de minsken fan hjir en de minsken natuerlik thús. Noflike krystdagen alfêst. En wa wit, sjoch ik jim noch in kear op de bühne.